Pabbatesu tiṭṭhanti sannidhiṃ āṭāpesu ca, saḷāvahāsu tiṭṭhanti āgantāna saṅghāraṃ. Pahūteyyannapānampi khaññabhojje upaṭṭhite, na tesaṃ koci sarati sattakammapaccayaṃ. Evaṃ dadanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā, suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ panabhojanaṃ. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Te ca tattha samāgantu, ñātibhedā samāgatā, pahūteyyannapānampi sakkaccaṃ anumodanti. Ciraṃ jīvantu no ñātī, yesaṃ hesi labhāma se. Amhākañca katā pūjā, dāyakā anipalā, na hi tattha kasi ñāti, gorakkhettañca vijjati. Vācīyata gītāni natthi hadayena kāyākāyaṃ, eto dinnena yāpenti ettha kālagatā tahiṃ. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā caññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petānaṃ pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnaṃ anuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Etena saccavajjena sotthi te